Greet you all this morning in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Greetings. Re a lotjha ba gešo ka lebitso la Morena Jesu. A re baleng from the book of Hebrews chapter 12 verse 2. That is Hebrews chapter 12 verse 2, and it reads as follows. Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Fixing our eyes on Jesus, the author and the perfecter of our faith. Fixing our eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of our faith. Heavenly Father, we thank you for your word. Help us with your word this morning. We ask all this in Jesus' name. Amen. Bagesho a re lelatše matlho a rena go modimo. A re tše matlho a rena re a lebiše go Jesu, mothomi le mopheti wa ditumelo tša rena. Ngwaga o sa tla magareng jwale re tlhoka gore re tshepe modimo, re tlhoka gore re mo etiše pele, re tlhoka gore re mo lebelele ke modimo. Fix your eyes unto him, the author and the perfecter of your faith. Fix your eyes on him, the pioneer of your faith. Ngwane shere ke go botše, he o sa lebelele yena o lebeletše mang? He o sa tshepe yena o tshepa mang? Ka mo ntle ka mo go šušu go a baba, ka mo ntle ka mo go bothata, re tlhoka go tshepa modiša, re tlhoka go tshepa mokgwetšo a le gona, re tlhoka go tshepa tata wešo wa magodimo. A re mo lebeleleng ke modimo, a re mo lebeleleng o lokile, a re mo lebeleleng o phagame, a re mo lebeleleng wa tshepagala. When we fix our eyes on him, re se ke ra teka-teka, re se ke ra tšikinyega, a re mmoteng wa phaela, a re mmoteng o phagame, o tletše ka kgalalelo ke modimo, ke karabo ya rena, ke maatla a rena, ke tšhireletšo ya rena, ke tšegofatšo ya rena. Fix your eyes on him, the pioneer and the perfecter of our faith. Bothata ba rena ke gore re lebelela batho ba re disappointa, ra lebelela batho ba re latla, ra lebelela dilo di a fela. But when you fix your eyes on him, he will make sure that he see you through. Ba ge sho re tlhoka gore re tšee the bold step, re mo lebelele ke modimo, re mo lebelela mae o kgwekele ke tla matlhong a rena, ra mo lebelela re kwa botlhoko, re mo lebelela re tlhokofaletšwe, re mo lebelela bana ba ja dinyaope, re a mo lebelela balekani ba rena re sa ba tsebe mo ba le go gona ka gare ga kgwedi ya baswa le ya bopapa. Fix your eyes on him, the pioneer and the perfecter of your faith. Papa re ke go botše tse dingwe tsa motse wa gago o ka se di kgone, di tlhoka modimo, le o ka re eta go lasaka, le o ka re ke nna monna wa kamo, tše dingwe tše di tlhoka monga batho, di tlhoka monga mabaka, di tlhoka tata wešo wa magodimo. Bjale ka ntate, fix your eyes on him. Fix your eyes on Jesus, the pioneer and the perfecter of your faith. Motshepe papa ke modimo, motshepe ka lapa la gago, motshepe ka molekani wa gago, motshepe ka bana ba gago, motshepe ka mošomo wa gago, motshepe ka kgwebo ya gago. Ke modimo ra maatla otlhe, a ka se go lese, a ka se go disappointe. Ke kgopela amen. Hallelujah.